Amo masih mau amar-amaran. Mas. Ana-ana ba hami do keleng nami odong e boto hamu ibu hiton. Sada huta do hami sada parikauan sada pertenganan. Badamang ngaco. Ada badota. Si Malituin na. Bulakian hatan yang kadamangon. Permusim maputai. Wahama sesuai itu bangun ini keleng nami on. Badamang mamak damangi. Nah. Ya.
Tuhan di hamuak ka umur tapah sehatot Tuhanmu asa tongadong nagabi pasangapo kami yak ka pangurumuna mo tungadong tiyak kaulon nami tunang tuak ka na nang buhay hami marpesta ganut taon martumomo tiyak bulan nila mga karuang ganun ba riyate so ini mamauliate ma di hamuak katulang nami bahay namang kasahatan na pajongjong rumah tanggamu ima hatani pastor nakiningan ido na perlu nagabe pundasi ni rumah tanggamu hata tangyang nabi tu debata ido songonon walu tabaobat ima 12 asima rohani debata anak mabuha baju boru si nomor 2 managtu dia mahamulak mga makabere nami dohok boru nami sa itu simat tong dapotak barsawia tabu manggaran ada mutu sude sarung na hula-hula rap dohok na tua-tua songonido tabi tulangmu sa isa matong tupang gabian adoran so tapap mamita hita tabay na amang na tua-tua Mulya di amang ipadohami alayong mamamit na damang asama na turinganan na ito amang edi puji-puji itu debata ibagasa sa top tinon asama na to kami soalnya dia manami perkosi kami Rorison tulangmu kami bapakmu guruku sedonon nami bersaminaminan solap pagi kaul bertukul-tukulan songo suak di rubian postor hanami netutubu nah kami bisa tukang itu hamu mangula benar di hamade jadi jongjong marume hidup badut-badut dok rumah kota saya di bahasa-bahasa hol di batama tuh hamu aka anak na bisuk burumu vetok kana malam marroa donon nami dah Mahuri ada hita, angguau dodok dongak saja bu, ikut di batas jahu kado olo aku. Bagasan haroro nami onwai, badok dohame marlas roh maria iya matoti. Jadi iman kiasi doli, ibas pas dua maho. Lakan sikor rumah sarjana bunga-bunga, tubuh anak dihamdok boru, dongamu mesa rumah tua. Emat tunaka mengpermusin nami, ban magodang dengan asal manotor kami, usabehan ba berenamion. Lalu marfatu buat tu si, alak kilo, salah kilo.
mak dia ka hula-hula nami do rombongan na sudi sekalian madok tulang naruhunan nunga hujalo kami pasu-pasu nasihat tulangi pacabelga roha nami lasma perdagingon nami Maria yetub dinami alang asoni balgali rohani tulang dan matutu dihami akan auli akan adenggan asa adong alay dok na tua-tua do ikon na dirga no gelengi asal dirga hula-hulay jadi tugang giat na tulang siya tang yang mi gabi marbungaran akka geleng mo kada kujulono ate tulang dah mau lihat mayak ka tulang alay tipak matulang marliat asa usopahami tulang dihamud ako robongan baga maparjong-jong mo Ramon, kung naman ko ba, ala ito doon ida, kung ko lang ang karubungan. Wala ito nito. ito lang ma lo ido pama hata na tulang titang mahamo